Ydych chi'n graddio mewn gradd sy'n wneud yr amgylchedd yr haf yma? Ydych chi'n angerddol am dai ac adfywio yng Ngogledd Cymru? Efallai bod ganddo ni'r swydd berffaith i chi. Rydyn ni'n chwilio am swyddog amgylcheddol i gefnogi CCG i leihau ôl troed carbon y sefydliad, i wella effeithiolrwydd ynni ein stoc tai presennol, i wneud yn siŵr bod bob tŷ newydd da ni'n adeiladu mor agos i ddim yn ôl y safonau carbon. Ymchwilio i gyfleoedd i arbed arian wrth reoli gwastraff. Bydd yr ymgeisydd llwyddiannus yn cael cytundeb 12 mis, chyflog yn cychwyn ar 21,559. Ond pam gweithio i ni? 23 diwrnod o wyliau y flwyddyn, gweithio orau hyblyg, aelodaeth o gynllun pensiwn, aelodaeth o gynllun disgownt i staff, gallwch ymuno am cynllun seiclo'r gwaith, a mynediad am ddim i gynllun gofal iechyd, a llawer iawn mwy. Mae mwy o manylion i'w gael ar ein gwefan www.ccgwynedd.org/gyrfaoedd